Angel 在5点半吃完奶之后，终于睡着了，坐在 Bouncer 上面。Bouncer is Angel's new favorite. It's our lifesaver. Angel 睡觉会打呼哦，很像小猪的声音。听一下。